وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويحسب أبد العابدين ظاهر الظاهرين، رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. قال المصنف. Alhamdulillah, kita bersyukur barataan kepada Allah yang mana Sidin pamurah banar dengan nikmat-nikmat Sidin. Dan kita bersyukur lagi Sidin mengumpulakan kita di dalam majlis ilmu. Mudah-mudahan kita ini hidup dan mati adalah menjunjung tinggi suruh Allah Ta'ala, hidup dalam keadaan Islam dan beriman. Mudahan kita wafat dalam keadaan Islam dan beriman, dan bakumpul bersama orang-orang yang disempurnakan imannya oleh Allah. Amin, Allahumma amin. Mari sama-sama kita berniat di hati. Apabila kita berniat, berarti kita menghidupkan sunnahnya Nabi Muhammad. Bila kita berniat, berarti kita mengikut Rasulullah dan mengikut para guru kita dengan niat sengaja aku menuntut ilmu agama karena melaksanakan suruh Allah Ta'ala. Salawat dan salam senantiasa, kada pernah putus dan kada pernah berhenti, tercurah selalu atas dambaan dan pujaan, kerinduan dan kesayangan hati kita. Beliau adalah selalu memperhatikan, selalu memandang, dan selalu mengganang. Jadi kadada henti-hentinya salawat baik dari Allah, dari malaikat, dan dari seluruh wali-wali Allah Ta'ala, dan seluruh anbiya dan rasul, maka dan seluruh makhluk kada pernah terputus bersalawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita selalu diberikan kesempatan oleh Allah untuk muntung ini memuji dan memperbanyak menyebut namanya. Mudahan di dalam perasaan kita, di dalam perasaan kita, mudah-mudahan dirasa-rasaakan kadada nama paling indah untuk disebut kecuali nama Sayyiduna Muhammad. Kadada nama yang memenuhi otak kita kecuali namanya Rasulullah. Kadada nama yang terhujam, terpatak di dalam batin hati kita kecuali nama sang kerinduan kita. Mudah-mudahan darah kita, daging kita, kulit dan bulu kita dialiri rasa cinta dan rindu kepada Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga siang malam kadada waktu untuk nang lain kecuali hanya untuk mengganang dan menghidupkan syariat dan sunnahnya kekasih kita. Mudahan Allah memberikan izin kepada kita untuk selalu mengganang akan Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat dan salam selalu tercurah jua kepada para sahabat sidin yang luar biasa, kerabat kulawarga sidin yang luar biasa, dan seluruh zuriat-zuriat sidin yang luar biasa, dan seluruh urang-urang nang mengikut sidin nang luar biasa, dan termasuk orang-orang yang memperjuangkan risalah sidin yang luar biasa. Mudah-mudahan kita digolongkan dan dikelompokkan kepada orang-orang yang ikut mengikut jejak langkah beliau dan memperjuangkan agama yang dibawa beliau, sehingga kita tergolong mempunyai kemuliaan di sisi Allah Ta'ala. Mudahan ikhlas li'a'la kalimatillah ila yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Qala al-musannif, mengenal nama Allah Subhanahu wa Ta'ala Al-Jabbar. Al-Jabbar adalah nama Allah Subhanahu wa Ta'ala yang ke-10. Al-Jabbar artinya ialah yang dapat meluluskan kehendaknya dengan jalan memaksakan atas tiap-tiap orang. Allah Subhanahu wa Ta'ala bernama Al-Jabbar karena Dia mampu meloloskan apa pun yang dikehendakinya dengan jalan memaksa. Siapa pun yang tidak bisa menentangnya. Al-Jabbar termasuk dari nama-nama kebesaran. Orang-orang yang arif billah, orang-orang yang mengenal Allah dengan pengenalan yang sempurna, sangat takut dan gemetar apabila mereka mendengar dan mengata nama Al-Jabbar ini. Karena nama Allah Subhanahu wa Ta'ala Al-Jabbar ini memberikan suasana takut dan hebat yang luar biasa. Jadi yang ke-10 jalan untuk meminandui Tuhan kita itu lewat asma sidin. Inya kita ni lewat af'al, lewat asma, lewat sifat. Mun zat sidin tu kada kawa diganggu gugat. Nggih, kada kawa dan kada mampu. Jadi lewat, cuma kalimatnya diringkas kadang. Nggih, unda melihat Allah di wujud alam semesta tu kan diringkas. Kada kawa melihat Tuhan pang sebujurnya. Melihat gawian sidin, perbuatan sidin, melihat sifat sidin, melihat asma sidin boleh aja itu. Cuma ditinggal, fa'ilnya tu ditinggal. Kada kena, nya nang ngaran ditakwil, lalu tasambat. Kada pinandu ka nyawa ni, jar unda ni Allah Ta'ala. Nya ada urang nitu bapadah itu kada tuntung mangaji lagi, kada tuntung. Maka Tuhan nitu kadada sasamaannya, nyawa ni basesengot jua. Ada samaannya ngarannya. Laisa kalo. Guru ulun bahari manakanakan masalah tauhid di puncak kalimat akhir, laisa. Tidak ada banding, umpama, tamsil, ibarat, apa aja. Kadada tadi, Bang. Munnya ada masih dibanding, masih ada syirik kita. Maka kalau salah masalah tauhid, jangan sampai taurusi zat Allah Ta'ala. Kitab kita ini tasawuf, lain tauhid. Asmaul Husna ini tasawuf. Cara mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sidin beisi ngaran atau nama, yaitu Al-Jabbar. Al-Jabbar ini kurang lebih maknanya menurut ulama adalah memaksa. Memaksa. Tiwas kada tahu-tahu. Tuhan tu lembut sudah. Didahului Ar-Rahmanur Rahim, Malikul Quddus, Salam, Mu'minun. Ar-Rahman kasih sayang sudah. Kasih sayang sudah, lemah lembut sudah Tuhan, bijaksana pulang. Iya lo, sudah. Al-Aziz sudah lewat. Hanya Al-Jabbar. Dilamahi sudah, dilembuti sudah, mangaras ja. Ya tu handak apa nyawa? Nah, inggih. Sudah dilembuti sudah, inggih halus sudah jalannya, kasih sayang sudah, masih aja lagi. Ya. Nah, itu tu Al-Jabbar. Kalau sudah Allah batajalli dengan namanya Al-Jabbar, maka memaksa am sidin. Memaksa. Dengan kata lain, Al-Jabbar ini juga bermakna dia bisa memaksakan apa pun yang dia kehendaki kepada makhluknya. Apabila dia menghendaki dan memaksakan kepada seorang agar orang tersebut itu muslim, maka siapa pun tidak akan bisa menentang kehendaknya itu. Tuhan bakahandak memaksa urang ni tetap Islam. Kayapa ja urang mambojok, kayapa ja urang mayayu, kaya apa ja urang manyumpali duit, tetap kada bergeming. Al-Jabbar ini kembalinya kepada sifat iradat atau berkehendak. Maka pengertian Al-Jabbar yaitu yang memaksakan kehendak. Kan nang bakahandak tu sidin ja kalo, selain daripada sidin kadada beisi kahandak. Anta turidu wa ana uridu. La yuridu illa uridu. Kisah Nabi Daud tu. Ujar Tuhan, "Ai Daud, ikam beisi kahandak, aku pun beisi kahandak. Tapi la yuridu illa, tidak terjadi satu kahandak illa uridu, kahandakku jua nang terjadi." Mun kita beisi kahandak, Tuhan beisi kahandak, napa nang kalah? Nyata sorang, sorang kada Tuhan. Nya dua ja pun ai, ingatakan dua ni nah. Dua ja kuncinya. Bilanya kada sebuting, ambil nang sebuting. Jangan mengarasi. Satu, urang tu handak kada mau sakit hati, kahandaknya kabul tarus. Kada mau sakit hati urang. Kahandaknya kabul tarus. Satu. Jadi maulah urang sakit hati tu kahandaknya kada kabul, iradatnya kada lulus. Dua, amun mayakini kahandak sorang jarang kabul, dahanu kada, dahanu kada, jangan bakahandak. Maulah sakit hati. Maulah. Kada mau, kahandaknya kadada. Urang nang maulah sakit hati tu bakahandak, kahandaknya kada kabul. Handak makan lombok, handak makan lombok aja. Lomboknya kadada, hamuk. Ngaran hobi pelombokan ini kada kawa makan, biar iwak apa kada nyaman mun kada lombok, lomboknya kadada, hambar. Nah, apanya ja, sekecil apapun, intihi ja, koreksi ja, teliti ja. Kanapa jadi sakit hati? Hajat kada kabul, keinginan kada kabul. Bujur-bujur duduk belajar di iradat dulu. Coba bujur-bujur belajar tauhid. Dua ja, amun kahandak kita tu kabul, keinginan kita tu kabul, silakan bakahandak. Dua, pabila kada handak sakit hati, jangan bakahandak. Anta turid wa ana urid. Allah fa'alu lima yurid. Ini kunci benar. Ini di dalam mutiara kitab ngarannya. Apa arti mutiara kitab? Dabitan, catatan. Nya catatan itu nang larang. Iyalah. Kiapa mun kada bakahandak? Rasakan ya diurusi. Diurusi, diparhatiakan. Kahandak ya kada kabul jua, manyakit-nyakiti hati ha. Bisa bakahandak kadudukannya jadi wali Tuhan. Mun sorang nang kada wali ini kahandak kabanyakan. Kita ini kada beisi napa-napa, bujuran tu, kada beisi napa-napa. Mun kita ni merasa beisi sesuatu, itulah dinding. Bercinta ja kada mau mesra lawan Rasulullah. Syarat urang bercinta dengan Rasulullah, mencintai dan dicintai, syaratnya jangan memiliki, merasa punya sesuatu apa aja. Makanya mau mesra pabila kita tu kada merasa memiliki sesuatu. Pamannya kita merasa kawa melihat, memiliki ngarannya. Kita merasa kawa mendangar, memiliki ngarannya. Kita merasa kawa memegang, memiliki. Kita merasa kawa bajalan, memiliki ngarannya. Tapi mun kita merasa dilihatakan, dijalanakan, didudukakan, dirabahakan, dibaringakan, kayapa handak tadinding urang nang menolong ini? Kada mau tadinding. Nang baulah tadinding tu kita rasa kawa mandangar. Cuba mun marasa didangarakan, lalu batarima kasih. Sebab apa kita didangarakan? Berkat kekasih hati, yaitu berkat Rasulullah. Inya ngini muyak-muyak dulu, ngini nah muyak-muyak. Pabila nini mau muyak-muyak, mau tuhuk bulang bulik, mau kaganangan, mau barikit. Amunnya pian kada marasaakan hakikat nur Rasulullah di tangan ini, lambat banar jadinya barikit lambat. Rasaakan di tangan, di mata, di telinga, di kepala, di seluruh batang tubuh kita, dialiri dan mesra tentang hakikat nur Rasulullah. Tuhan tu jadi kawa manggarakkan tanganku ini, jadi Tuhan tu manolongi aku bagarak, karena Tuhan memandang nur baginda Nabi ada di tangan. Nang kita ingatakan siang malam menimbulakan kesadaran, apa nang disadari, sesadar-sadarnya seorang kada kawa baapa-apa jikalau kadada mengandung rahasia nurnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi nang disadari sidin nang mulia, kita nang kada beisi kemuliaan. Suara kita berkat Rasulullah, penglihatan kita berkat sidin. Sebujurnya di mana jalan lupa nitu, di mana? Mbah, kadada kalau lagi di alam semesta, di wujud diri kita dan wujud alam semesta, adakah nang lain daripada itu? Kadada. Mun kadada, di mana jalan lupa? Ya taakui itu ja masalahnya, rasa memiliki sesuatu. Orang bercinta tu satu ja. Pian tu mencintai seseorang. Nang diharap napa? Nya nang diharap satu, nang ditakutani satu. Yalah. Nang diharap tu satu ja kalo. Apa nang diharap satu? Bila kita bujur mencintai Allah, nang diharap apa? Allah mencintai kita. Itu kalo. Kita ni mencintai seseorang, uma bungasnya nitu ja. Timbul di hati rasa cinta lawan inya. Apa keinginan orang nang mencintai adalah dibalas cintanya. Mun dibalas cintanya, beuh, 2 hari takurihing ja. Inggih, inya nang diingini. Amun kada dibalas, berarti betepuk sebelah tangan. Sebelah tangan tu kada mau babunyi, kecuali ke dinding ja. Alhamdulillah. Nang ditakutakan, nang ditakutakan, nang ditakutakan orang cinta, nang diharap orang cinta adalah diterima. Nang ditakutanakannya ditolak. Nah, kita ini bapadah cinta Allah, sayang Allah. Bukti, harus ada caranya, harus ada wasilahnya, harus ada perantaraannya. Ujar Tuhan, munnya bujur mencintai unda, fattabi'uni, umpati kekasih unda. Umpati kekasih unda. Mun nyawa maumpati kekasih unda, berarti nyawa bujur cinta lawan unda. Berarti tebalas cinta tadi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun kita kada hakon maumpati Rasulullah, kada tebalas cinta kita. Cinta kita kada tebalas. Nah, mun handak dibalas cinta, maka kita tu disuruh mencintai Allah. Urang ma'rifah nitu kan cinta lawan Tuhan. Ujar urang nang bahari, urang bahari tu di zaman Rasulullah, nang urang nini kada parcaya lawan Nabi kita. Jadi, yakin ja lawan Tuhan sebagai Tuhan, tapi kada maanggap Nabi kita sebagai Nabi dan Rasul. Iya nitu ayat keluar, "Qul in kuntum tuhibbunallah." Ujar guru ulun bahari, mereka bapadah cinta lawan unda, wahai kakasihku, jar Tuhan. Padahakan lawan mereka nang bapadah cinta-cinta ta lawan unda, amun inya bujur cinta lawan Allah, fattabi'uni. Ikuti kakasih unda, jar Tuhan. Itu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Apa garang hubungannya maikuti? Coba pian lihat Rasulullah, coba pian lihat bujur-bujur tarikhnya, nang dibaca di maulid dan seterusnya, sirahnya, kayapa nang dikisahkan Habib Ali, nang dikisahkan Habib Muhammad Al-Azab, nang dikisahkan di Syaraful Anam Ad-Dibai, Al-Barjanji, kayapa akhlak Rasulullah. Coba pian perhatiakan, ini Nabi dan Rasul. Ini kekasih Allah. Tunduk dan ta'alluq kepada iradatnya Allah Ta'ala. Coba pian lihat. Diwafatakan abah, inggih pun. Diwafatakan mama, inggih pun. Diwafatakan kai, inggih. Dibenci urang, inggih. Pernahkah Rasulullah membalas bila urang menyambati dan menyakiti awak sidin? Pernahlah? Kada pernah, untung ai. Nang maludahi batu, disapu Rasulullah ludah. Isuk subuh, jaka dua kali ja, jaka 2 minggu ja, batahun man 2 tahun labih, bauntung ai nang satiap subuh diludahi. Mun pian, mun kita, Allah. Sampai Rasulullah rindu dengan seorang wanita Nasrani, ditakuni Rasulullah, "Kamana babinian nang badiri di sini?" Kada dipadahakan jua, kalu pang dipadahakan nang rancak maludahiku, kada. Mun kita, ya Allah. Kenapa urang mencari, inya tu tahulah maludahi. Ya kita nih, kada kawa menyembunyikan aib urang. Nang sudah disembunyiakan tu handak dibungkarnya pulang. Allahu Akbar. Betuh nah disapu. Badiludahi isuk disapu pulang. Ya Rasulullah. Luar biasa akhlak. Coba pian perhatiakan, bagaimana kaitan dengan kitab tentang Allah nang anta turidu wa ana uridu. Allahu fa'alun lima yurid. Dicarii garing sakalinya Rasulullah ai, dielangi oleh Rasulullah. Kawan nang jogging, kawan macam-macam, saikung-ikung kadada maelangi. Kenapa? Lagi mabuk. Kada kawa maelangi kawan. Rasulullah datang basurung. Yaitu dengan akhlak sidin, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Muhammadar Rasulullah." Basahadat. Jakanya sakali. Ini siapa nang biasa diludahi rancak? Adalah nang pernah sampai 2 minggu ban hari? Kadada lo. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Itu akhlak Nabi kita. Mudahan umur 40 tahun pamarah dikurangi, mun tegas boleh. Marah dikurangi, mun tegas boleh. Karena tegas itu mendidik. Mun kada tegas, maka kada kawa untuk menjadikan latihan pendidikan. Untuk apa? Membagusakan. Kada untuk menyakiti. Balum nang diandaki kotoran onta, inggih pun. Diremehakan, inggih pun. Kada kotoran lagi dalam kitab, nang diandak di pohon gulu Rasulullah tu tambuninya onta pun ai, tambuni onta. Kada sekadar kotoran, kada kawa bagarak. Jaka kada Sayyidatuna Fatimatul Gharra'il Batul nang manolong, membalas lah. Kada. Kada. Padahal jaka Tuhan handak, Tuhan kirim anu, samut gin. Nang maandak disangatnya di luangnya situ. Allah. Nah, ini menentuakan ya, ujar guru ulun bahari, coba nyawa lihat nak ai. Bagaimana ketentuan iradatnya Allah kepada kekasih kita, kepada kerinduan kita, kepada Habibil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Seharusnya nak ai kita, jar sidin, belajar bujur-bujur bagaimana cermin laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasanah. Ditakdirkan Tuhan kaya ini inggih, diandak Tuhan kaya ini inggih, inggih pun. Ya Rasulullah. أجمعت في وصف الحبيب وشانه وله العلى في مجده ومكانه أوصاف عز قد تعالى مجدها أخذت على نجم السها بعنان. Beliau Nabi kita. Mudah-mudahan perjalanan hidup kita, sang pemberi contoh terbaik, ikutan terbaik, imam terbaik, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, Nabi kita. Jaka sidin handak. Ini membuktiakan Allah aja nang baisi iradat. Supaya kita paham, supaya kita mengerti. Kita ni biar jagau, disakitakan parut oleh Tuhan, begulung-gulung jua. Baminggu-minggu kabahiraan kada baampihan, apa habar? Mencalung mata. Ha. Nda kawa tu ai. Kita kada baisi iradat. Jadi apabila ada jua kahandak, julung lawan Tuhan. Julung. Ya Allah, pian baisi iradat, pian bakahandak. Sabujurnya ulun ada jua pang. Tapi kahandak ulun, ulun julung lawan pian, ya Allah. Iya nang maangkat doa tu, maka ujar Tuhan, apa ujar Tuhan? Hah? Di dalam Quran tu. Ud'u, apa? Apa nang disuruh? Mintalah. Mintalah kepadaku, niscaya kuperkenankan. Napa Qurannya tu apa? Rumumin. Hah? Apa? Jaka banyak aja hafal kalau rajin. Istajib kah? Bon. Istajib lakum. Ayo pian bertanggung jawab. Ud'uni, mintalah olehmu akan daku. Hah? Niscaya aku perkenankan. Nah, itu pang maandak iradat. Kenapa jadi berdoa? Karena kita kada kawa menetapakan kehendak. Jadi diapai ja Nabi kita tu kada pernah membalas. Mudahan kita setidak-tidaknya ada pemahaman dan ada pengertian, kita beisi Nabi paling hebat. Kada gampang pian manahani sabar tu, kada gampang. Wah. Pian nah ditunjuk urang di muha, dimamai urang, sanggup bediam tu gin tahan banar sudah mun kada menjawab. Bujuran tu, apalagi diludahi. Coba renungakan, nang diludahi tu rasaakan kita kaya apa? Mun ahli kuntau bisa manutui. Hah? Allahu Akbar. Nyang kaitu, bila menjalani hidup ni, jadiakan nang di hadapan kita itu Rasulullah, lalu kita kawa maikut. Jadi kada sekadar pemikiran, otak, pemahaman dan pengertian pendapat kita, kada. Kalau pang ujar anu bujur, itihi dulu bujur kada menurut Allah dan Rasulullah. Munnya salah, jangan ditarusakan. Nah, itu. Jadi kembalinya aljabar ini kembalinya kepada sifat iradat atau berkehendak. Ingat ja kalau iradat lagi lah. Iradat tu Tuhan Maha menentukan. Dan ketentuan Tuhan dua, satu nyaman, dua sakit. Satu nyaman, dua sakit. Kita hamba siap menerima ketentuan Tuhan, siap menerima keputusan Tuhan. Ini urang nang handak bujur jadi hamba. Pabila bujur jadi hamba, ma'rifah sudah ngarannya. Menerima pang. Kenapa jadi kawa menerima? Inya cinta. Inya cinta. Mun sudah cinta, ya. Insya Allah. Nah, itu. Jadi Allah Maha menentukan dan ketentuan sidin nyaman lawan sakit. Jadi ingatakan nyaman lawan sakit. Waktu nyaman syukur, waktu sakit sabar. Jadi iradat itu dua amalan, sabar dan syukur, syukur dan sabar. Hidup ini kada selamanya tatawa, ada kalanya menangis. Hidup ini kada selamanya menangis, ada kalanya senyum dan tertawa. Turun naik, berputar, dan seterusnya. Jadilah hamba nang mengikut Rasulullah, bila ada masalah sabar. Bila datang nikmat, syukur. Berarti kutika manggawi sabar, maikut Rasulullah. Jangan mamadahkan diri, "Alhamdulillah unda kawa sabar." Tu nyawa, nyawa betimbul. Kan, luput pulang. Hancur pulang tasawuf. Mun sorang rasa kawa sabar, mana mayit nini kawa sabar? Kada kawa mun kada nang manolongi, Allah manolongi, sabar kana maikut Rasulullah, syukur maikut Rasulullah. Urang nang maikut, orang di dalam abdan syakura. Kawa kenanya masuk di abdan syakura, kananya maikut. Kalau Rasulullah abdan syakura, maka urang nang maikut pun masuk. Asal bujur maikut, asal bujur masuk. Insya Allah. Nggihnya anu, per detik aja berubah, per detik. Per detik aja hidup ni kada per hari, kada per detik. Detik tadi nyaman, imbah berikutnya bisa aja menangis. Amun kagusangan. Ini bah per detik pun bujuran lah. Kada per hari, kada per detik. Sedetik tadi hidup ja, sedetik berikutnya meninggal sudah. Per detik hati-hati hidup ini. Nggih. Dan sejarah Islam disebutkan bahwa seorang sahabat yang bernama Bilal bin Rabah radhiyallahu anhu, ini Bilal adalah sahabat besar Rasulullah. Orang nang dekat dengan Rasulullah, orang nang parak dengan Rasulullah. Ini mengisahakan sejarah Islam ini, Allah dengan nama Al-Jabbarnya memaksa Bilal untuk tetap Islam. Itu maksudnya. Ia seorang yang hitam. Hitam. Kita ni kada hitam. Kada. Ning ke jas Guru Johan ni hitam. Kadada kalo awak kaya itu. Kita ni apa? Apa? Sau matang. Nah, tok kada sau matang. Sau matang. Nggih, kaya ini pang coklat. Mun hitam nitu kaya beleken tu, kaya cat anu bawa majelis. Namun ia dirindukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bilal nang hitam ini dirindukan oleh Allah. Rindukan Allah Subhanahu wa Ta'ala rindu untuk bertemu Bilal bin Rabah radhiyallahu anhu. Juga para malaikat dan semua bidadari, mereka rindu ingin bertemu dengan Bilal bin Rabah radhiyallahu anhu. Allahu Akbar. Tapi Bilal kada rindu untuk berjumpa lawan malaikat dan bidadari. Kenapa? Bilal baisi kakasih pang sudah. Allah wa Rasul. Kecintaan Bilal dengan Rasulullah itu luar biasa. Luar biasa. Sampai oleh ulama dijadikan dalil akan perbuatan Bilal ini. Kan Bilal waktu bersama Sayyidina Umar, waktu menaklukkan kota negeri Syam, Bilal tinggal di sana. Dan Bilal batinggal. Pada sekurang lebih setahun Bilal bamimpi di malam hari. Ujar Rasulullah, "Wahai Bilal, kenapa engkau menjauh dariku? Tidakkah sampai masanya engkau datang ke kuburku?" Di situ Bilal menangis. Langsung aja bapadah lawan bini, "Persiapkan perjalanan musafirku." Dalam keadaan di atas unta, nang manangis Bilal sepanjang jalan karena merindukan Rasulullah. Bilal ini jadi bajauh dari Madinah ke Syam karena Bilal bisi anak, bisi bini, kada kawa bagawi. Pabila malihat di Madinah kaganangan lawan Rasulullah, kada kawa, talukup tu pang manangis sudah, kada kawa bagawi, karena terlalu selihat bayangan kekasih. Dasar luar biasa cintanya. Kada kawa. Handak ai kaya urang jua umpat baanu, kada kawa. Setiap apapun nang dilihat di Madinah lalu seakan melihat bayangan Rasulullah. Ini bujur. Bagaimana Abi Abdullah Muhammad Al-Bushiri sampai di dalam Burdah, "Min tajakkuri jiranin biji salami majazta dam'an jara min muqlatin bidami, am habbatir rihu min tilqa'i kazimatin wa aumadal barqu fi zalma'i min idami." Sampai setiap pancaran kilat nang timbul dari kota Madinah, pandangan Abi Abdillah Muhammad Al-Bushiri itu senyum Rasulullah. Bayangkan pian, kilat memancar bersumber dari kota Madinah seakan-akan senyum kekasih. Kawakah pian? Imbah bakilat belukup. Mbah ada kilat sedikit belukup. Kalau Abi Abdillah Muhammad Al-Bushiri mahadangi, pabila kilat timbul dari Madinah, seakan menjawab kerinduan, seakan Nabi Muhammad sedang senyum kepada Al-Imam Bushiri. Setiap tampuran angin dari kota Madinah seakan-akan baunya Sayyidina wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Ini urang nang karam di dalam cinta, yang asyik di dalam rindu, gila di dalam parasaan dan hatinya. Nah, iya tu Bilal nang ka Madinah sampai sepanjang jalan ni banyu mata Bilal aja. Sampai di Madinah, maka Bilal menempelkan pipinya di kubur baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan Bilal pun menangis. Maksud ulun nang dijadikan dalil oleh ulama, Bilal menempelkan pipinya di mesan di tanah pusara maqam Qubbatul Hadrah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, untungnya Bilal kawa mencium mesan kekasih dan kerinduan kita. Mudahan kita seandainya kada kawa menempelakan pipi dan mencium mesan Rasulullah, setidak-tidaknya di satu saat kita bisa berdampingan duduk dengan Rasulullah, bisa berada di raudahnya Nabi Muhammad, kita bisa ziarah di hadapan pusaranya Rasulullah sambil mengucapkan salam, salam kesempurnaan milik kekasih kita. Mudah-mudahan kita bisa menyatakan syair yang sering kita baca di majelis Raudatul Amin ini akan kita baca nanti di pusara, di depan makam Rasulullah dengan lafaz yang biasa pian baca. Mudahan kalimat itu sampai di depan, di hadapan pusara kekasih dan kerinduan kita, yaitu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudahan nang marhaban ya marhaban ya nural aini. Mudah-mudahan setiap asyraqal itu membayangakan kita diberikan kesempatan oleh Allah mengucapkan asyraqal itu pas di depan maqam Qubbatul Hadrah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudahan bagi para pencinta dan perindunya dikabulkan hajat dan keinginannya, didengar doa-doa kita oleh Allah. Ud'uni astajib lakum, maka kami meminta, ya Rabb, sebelum Kau matikan dan wafatkan kami semua, agar kami bisa berdiri di depan Qubbatul Hadrah kekasih dan kerinduan kami, dan kami bisa mengucapkan salam di depan sana. Ya Allah, kabulkan hajat kami. Biniyatil qabul. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Jadi boleh aja. Boleh aja mencium misan tuh, misan wali-wali Tuhan, boleh aja. Karena zaman itu masih hidup Sayyidina Abu Bakar Siddiq hidup, Sayyidina Umar hidup, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali kada menagur. Nggih, sampai nang meminta azan kada dikabulakan Bilal, kecuali ketika itu datang Sayyidil Hasan wal Husain, yang mana Sayyidina Hasan persis seperti Rasulullah dari pusat ke atas. Dan Sayyidina Husain itu seluruh batang tubuhnya persis dari pusat Rasulullah ke bawah. Maka kedua-duanya adalah permata indah bagi baginda Nabi Muhammad Sayyid, bagi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Hasan summal Husain summal Husain linnabi qurratul ain, qurratul ain. Anu permatanya Rasulullah, mutiaranya Rasulullah Sayyidina Hasan wal Husain. Sayyidatuna Fatimah juga pernah karinduan lawan abah sidin, hingga menempelkan pipi sidin di makom, di pusara, di tanah akan pusara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya, jadi kita munnya mencium misan wali Tuhan tu kada apa-apa, ada ja dalilnya. Inggih. Hirang awak Bilal tapi dirinduakan. Bidadari merinduakan, malaikat merinduakan. Mereka rindu ingin bertemu dengan Bilal bin Rabah radhiyallahu anhu. Bilal bin Rabah ini termasuk orang yang dipaksakan oleh Allah Ta'ala untuk tetap menjadi seorang muslim, sehingga apapun godaan dan rintangan yang dihadapinya, ia tidak akan meninggalkan agama Islam. Lihatlah sejarah Bilal bin Rabah radhiyallahu anhu, bagaimana ia disiksa di atas padang pasir yang sangat panas dan diletakkan di atas dadanya batu yang sangat besar dan panas oleh tuannya Umayyah. Jadi patuanannya tu Umayyah. Sebelum dikarasi Umayyah, dirayu, dibojok, dibisai, tatap Bilal disuruh supaya menyembah patung, yaitu berhala Lata dan Uzza. Itu ngarannya. Tiga, siapa seikung lagi? Lain Tuhan kita jua kada usah diingatakan gitu. Tetap pian kada gagampangan panasnya pasir sana. Diandak awak Bilal ni, ditindihi batunya ni panas pulang. Pasirnya ni panas. Mun ulun soko paling 2 menit bisa meninggal. Inggih panas. Disiksa luar biasa. Bermacam-macam siksaan yang ditimpakan kepada Bilal bin Rabah radhiyallahu anhu, namun semua itu tidak menggoyahkan keimanannya. Akhirnya, melalui Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, kemudian Bilal bin Rabah ditebus oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq, sehingga akhirnya Bilal bin Rabah radhiyallahu anhu dimerdekakan karena inya hamba sahaya. Handak dimatiinya tu pang sudah. Munnya kada menyembah patung agar, tapi tetap di dalam hadis disebutkan Bilal tetap dipaksa tetap la ilaha illallah, la ilaha illallah, tetap tidak ada Tuhan nang sebujurnya kecuali Allah Ta'ala. Kita ini kadada seberapa, ya Allah. Apalagi baya hujan ja. Kada diandak di atas batu, di atas kompor tu burit. Allah. Pantas saja Bilal ni dirinduakan surga, dirinduakan Allah, dirinduakan bidadari. Tapi Bilal kada parduli, Bilal nang dirindukannya Habibuna Muhammad. Habibuna Muhammad, inilah nang menjadi kerinduan Bilal bin Rabah radhiyallahu anhu, itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai Bilal kada hakon lagi azan ketika wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Karena Bilal diri sidin, suara sidin, semuanya hanya untuk kekasih. Luar biasa. Mudahan kita ada jua tuh anu inguh-inguhnya, nggih, mencintai Rasulullah nih ada jua. Nggih. Dan pada waktu perang Badar, Bilal bin Rabah radhiyallahu anhu berhasil membunuh bekas tuannya Umayyah. Nah, jadi pas perang Badar di sana dibunuh Umayyah. Bilal jua membunuhnya pulang. Nah, perang Badar ini termasuk wafatnya, meninggalnya Abu siapa? Hah? Nang paling bungul tu Abu siapa? Abu Jahal. Ngarannya siapa? Abu. Ngarannya siapa asal Abu Jahal ni? Asal ngaran Abu Jahal ni abah nang paling pintar, paling hebat. Kanapa kakanakan bamainan mamutar besi, besi nang bulat? Diputarnya asik main, tamasuk ka pohon gulu. Kanapa maka kada kawa dikaluarakan lagi? Maka dipanggil Abu Quhafah, panggillah bapak nang paling pintar. Nya Abu Jahal asal. Kanapa Abu Jahal ni luput bapikir? Jar Abu Jahal, cari kayu, cari kayu. Bapang, banam. Kena besi nitu kena api lamah haja. Ujar urang bungul banar. Belum besinya lunyut, pohon gulu urang pang mati sudah. Lalu dapat julukan Abu Jahal, bapak nang paling bungul. Kanapa? Maambil keputusan luput. Nah, jadi hati-hati jua pian kalau jadi Abu Jahal. Nggih, kakanakan inya Allah tu handak maulah kesah adanya. Masuk kawa besi nitu ka pohon gulu kakanakan, imbah dikeluarkan kada kawa lagi. Bagonol gulunya kah, atau besinya bahalus kalikarnya. Hati-hatilah. Agus, jangan pina main besi nitu, pina barikit. Kada kawa besi ya bujur. Bahari kadada gerenda. Ya apa pian mikirakannya jua. Inggih. Jaka semakin hari semakin bahalus besinya. Nah. Mun dibanam urang gin, nang lain gin bisa ya bujal. Mun jaga dibanam, disembelih kan ngalih atau dilihatakan ja ya lah. Allah, balum besinya lunyut, pohon gulu urang lunyut sudah badahulu. Oh. Nggih. Contoh lain lagi dari orang yang istimewa yang mempertahankan Islam adalah keluarga Yasir. Ni ya-nya panjang. Yasir. Ada jua Yasir. Itu mudah artinya. Yasir ini cari di kamus gin apa artinya. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu meridai mereka semua. Karena keluarga Yasir inilah pemulaan orang nang menjual dirinya dan istrinya karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, mempertahankan i'tikad dan keyakinan kalimatul la ilaha illallah, biar mati asal tetap Islam dan beriman kepada Allah. Ini pemulaan, ini waktu di Mekah. Adalah keluarga Yasir, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu meridai mereka semuanya. Ia mempunyai anak yang bernama Ammar dan istrinya Sumayyah. Sumayyah. Tadi Umayyah. Yang ini shin, Sumayyah. Kalau pang nang tadi-tadi jua guru ja punya yah-yah jua. Nggih kada. Ini shin. Sumayyah. Di padang pasir yang panas, tubuh Yasir ditindih dengan batu besar. Nya kebiasaan urang Arab ni menyiksa kaya itu. Pasirnya sudah panas, diandaki batu ganal, jadi kada kawa bagarak lagi. Kada kawa bagarak. Bahinak ngalih pian di dada maandak. Mun dasar kada Tuhan manolongi, bah berat jua. Ia dipaksa untuk keluar dari agama Islam dan ia dipaksa untuk menyembah berhala Lata dan Uzza. Nah, tatamu jua. Namun Yasir tetap bertahan sehingga ia wafat di padang pasir yang panas tersebut. Meninggal dunia, mempertahankan kalimatul la ilaha illallah. Yasir radhiyallahu anhu. Yasir radhiyallahu anhu adalah seorang syuhada pertama Islam dalam sejarah perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Juga istrinya Yasir, Sumayyah radhiyallahu anha, ia dibentangkan di tengah tarik matahari, kakinya diseret dengan kuda. Dibentang tuh, tahu ja kalau beliau. Disuruh keluar daripada agama Islam. Namun kakinya diseret dengan kuda. Dengan keadaan yang demikian, ia tetap memaki-maki Abu Jahal. Akhirnya Abu Jahal menumbuk di kemaluannya sehingga mengakibatkan wafat Sumayyah, istri Yasir. Di dalam kitab tarikh disebutkan, mulai kemaluan sampai hubun-hubun Sumayyah ini tambus dengan besi nang panas ditusuk demi mempertahankan Allah sebagai Tuhan dan Nabi Muhammad sebagai Nabi dan Rasul. Inilah sejarah Islam, perjuang pertama yang menjual dirinya untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anaknya pun dibunuh. Ketiga-tiganya mati di dalam mempertahankan Islam, di dalam mempertahankan kalimatul la ilaha illallah. Inilah contoh. Akhirnya Abu Jahal menumbuk di kemaluan sehingga mengakibatkan wafat Sumayyah, istri Yasir. Inilah perempuan pertama yang menjual dirinya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah contoh-contoh manusia yang dipaksakan oleh Allah Ta'ala untuk tetap memeluk agama Islam. Demikian juga Allah Subhanahu wa Ta'ala memaksa kehendaknya kepada seorang agar tetap kafir seperti Abu Jahal. Inya Tuhan tetapakan. Padahal Rasulullah sayang banar lawan Abu Lahab tu, mamarina sayang. Ya, sampai itu Abu Jahal, Abu Lahab ni mangiau Rasulullah kalo. Kisah garing itu dielangi Rasulullah aja lagi. Allah, Nabi kita ni luar biasa. Nang menyiksa, menyambati macam-macam, maandaki kotoran onta, handak membunuh, membawai urang, nang dibunuh ni kamanakan Allah. Garing, bapadah garing, iya tu maelangi Nabi kita, ya Rasulullah. إذا دعاه المسكين أجابه إجابة معجلة وهو له الشفيق الرحيم لليتيم والأرملة. Bah, luar biasa ya Rasulullah. Maelangi. Kalinya handak manipu pulang, ditabuknya lubang di depan rumah. Cuma Allah lah Ujar Tuhan, wahai Jibril, tu kakasihku handak ditipu buhan Abu Jahal, ancapi ikam turun. Lalu Jibril turun, wahai Rasulullah, pian disuruh Tuhan babulik. Kada jua manakuni, kenapa kada jua bulik ya Rasulullah? Abu Jahal menilik, maintai. Parak banar sudah, selangkah aja lagi sampai luang nang ditabuk deh. Mbah melihat Rasul babulik, ya keluar. Inggih, manyasah. Kenapa babulik? Bukah hayal, pas tabuat di dalam luang. Ini jar urang tuh, siapa nang manabuk luang, maka inya akan masuk luang. Siapa nang malabuk lubang, inya akan masuk lubang. Iya kah? Bah, mun manabuk lubang, urangnya kada masuk lubang, siapa nang manabuknya? Mantiknya toh, nang iyanya, di siapa pun, faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Jadi hati-hati. Hati-hati bila handak menipu urang, kalau kena tipu jua kita. Nah, itu. Siapa nang mambikin lubang, maka ia akan jatuh ke dalam lubang itu. Garing, hanya akhlak Nabi kita ni, masya Allah, Rasulullah. Anu, malam-malam tu nah. Anu. Siapa jua nang diganang lagi? Nang bujangan. Mangganang inya kada tentu jua cinta sampai mati. Mahabis-habisi waktu. Iyalah. Usia cinta bertepuk sebelah tangan, apa habar? Ganang nang nyata nini dulu. Ingatakan nang nyata nini. Hanyar kena bisa ja pang mangganang sadikit-sadikit. Karena sidin jua. Nah, kaitu pulang tuh. Mangganang. Jaka bahasanya tuh mangganang ayang karena Allah dan Rasulullah. Boleh aja. Inggih, Allah lawan Rasulullahnya didahuluakan. Nah, inilah contoh-contoh manusia yang dipaksa oleh Allah untuk tetap memeluk agama Islam. Demikian juga Allah memaksa kehendaknya kepada seorang agar tetap kafir seperti Abu Jahal. Sampai-sampai jiwanya terancam pada waktu perang Badar. Namun Abu Jahal tetap dalam kekafirannya sehingga ia tewas atau mati dalam peperangan Badar. Jadi banyak nang tadi Badar jua kalo. Nah, ini banyak di peperangan Badar ini nang menyakiti banar lawan orang Islam matian. Ulama-ulama yang kenal dan memahami betul dengan nama Allah Subhanahu wa Ta'ala ini ada perasaan takut di dalam hati bahwa usaha apapun tidak akan ada artinya apabila Allah Subhanahu wa Ta'ala bertajalli dengan namanya Al-Jabbar ini. Inya memaksa. Bila Tuhan sudah memaksa, makanya tampulu sehat, gunakan kesehatan. Nang rancak terlupaakan dua nikmat Tuhan ini, nah, sehat lawan lapang, lapang lawan sehat, lapang waktu nih. Ada kalanya sempit kena. Ada nang hampir kada ada waktu lagi, ada. Dan ada kalanya kita garing. Banyak batis bangkak. Umai, jaka ampih batis ni bangkak, unda handak sumbahyang aja lagi. Semalam kemana batis sehat? Batis nang pina nyaman semalam kemana? Nah, jadi anu, kesehatan ni bujur-bujur dipergunakan, kada nyaman-nyaman garing tu ai bujuran tu. Kada nyaman-nyaman garing. Jadi tampulu Tuhan memberikan sehat, nikmat, pandangaran masih jelas, panglihatan masih jelas, baduduk masih nyaman, istiqomah dalam ibadah, ayu pang, ayu pang. Ayu pang. Kena basudah garing handak nuntut ilmu, garing pang. Lalu alasan garing. Jadi mudah-mudahan dipergunakan nikmat nini rancak terlupakan, sehat dan lapang nini, ini adalah sangat menipu banar. Jadi mudah-mudahan kita kawa taitihi akan nikmat nang luar biasa daripada Allah, nikmat lapang dan nikmat sehat wal afiah ini, agar kita mempergunakan sebaik-baik mungkin selagi Allah memberikan kepada kita. Nah, jangan sampai disia-siakan. Inya apapun pun, kalau pang rencana pian hebat, ini sebagainya, hadang dulu, hadang. Mahadangi Allah Ta'ala, bila Bila kahandak kita sesuai kahandak sidin terjadi, bilanya kada sesuai dengan kahandak sidin kada terjadi. Kalau bang jar pian, anu jaka aku ni beisi toko bejualan kain payu banar, hadang dulu, biar tokonya ada, kainnya lengkap, piannya ada, tapi Tuhan kada bakahandak. Napa habar? Banyak ai macam-macam. Dicuntan urang kah kainnya, sorang kah garing. Handak bajualan isuk stroke namanya. Ini kada kawa, hadang dulu. Jadi sehebat apapun rencana kita, masih menghadangi dan menunggu rencananya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka untuk malam ini, kesimpulan sementara, unjuk bujur-bujur kahandak kita kepada Allah Ta'ala, karena sidin Al-Jabbar, syukuri nikmat Allah sebelum sidin memaksa kita bersyukur. Syukuri anugerah Allah sebelum kita dipaksa oleh Allah. Jaka bila Tuhan memaksa, sakit am. Bila sidin tu memaksa, sakit am. Sakit. Inggih. Kita ni bisi pasangan hidup nyaman sudah melayani sebagainya. Inggih. Timbul batingkah laku. Meninggalakan lawan laki umpamanya nih. Tunggu ja kena. Akan disiksa Tuhan dengan azab baisi laki nang ngalih aturannya. Kenapa demikian? Karena ini kada mensyukuri waktu diberi pasangan oleh Allah nang baik, kada mensyukur, maka Allah akan memberi pasangan hidup nang harus dipaksa oleh Allah untuk bersyukur. Nya kaitu lantaran kita jua. Jadi mudah-mudahan pergunakan sebaik mungkin nikmat yang diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apapun urusan kita, apapun perkara kita, apapun nang kita gawi, mahadangi Allah, menunggu Allah. Mun bahasa ulun kada itu pang. Nggih. Karena ulun dididik oleh abah lemah lembut. Ujar abah, jaka bajualan tu mahadangi siapa? Mahadangi kakasih. Mahadangi kakasih menyuruh makhluk menukari. Iyalah. Jaka paunjunan kaitu ya lah. Nah. Mahadangi kakasih, unjunnya ada, tantarannya ada, umpannya ada, iwaknya ada pulang, labuh, pasti kah iwak tu mamatuk? Balum tentu. Mahadangi kakasih agar iwak tadi dipatukakan. Urang menunggu kakasih tu asyik. Asyik dia. Nah, itu. Bila bujur menjadikan dengan sebenar-benar ma'rifah kepada Allah, maka kadada kawan nang paling bujur kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka apabila sahabat paling bujur ialah kakasih hati kita, mudah-mudahan hadangi kakasih nang Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah, nampak banar gawian kakasih, lalu asyik dalam sembahyangnya tu. Sallu kama ra'aitumuni usalli. Sembahyanglah kamu seperti kamu melihat aku dalam sembahyang. Nah, jadi semuaan perhatiakan bujur-bujur, anta turid wa ana urid. Ingatakan, la yuridu illa uridu. Sehebat apapun kehendak kita, tetap kehendak Allah nang terjadi. Kita kada bisa apa-apa. Unjuk kehendak kita, serahkan kepada sidin, yakin sidin maurusi kita. Alim, lemah lembut, kasih sayang, perhatian, sedetik pun kada pernah kada cinta. Mudahan diberi ma'rifah sempurna oleh Allah, selamat dunia akhirat, wafat dalam keadaan husnul khatimah bi ghairi hisab. Wa ila hadratin Nabi, al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربي آمين. آمين يا الله يا كريم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم أحينا بالإيمان وتوفنا مع الإيمان واحشرنا في زمرة من أهل الإيمان برحمتك يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد والحمد لله رب العالمين. Ampun maaf, minta rela, minta reda dunia akhirat. Akhirul kalam wal afwu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. تقبل الله منكم، منا ومنكم تقبل يا كريم. الحمد لله، ما شاء الله.